Ko e teunga tau olunga o Katarina Tākai pia me he kauhiwa e kalapu mosmos koula o e hala tukutonga. Ko hono teunga ko e loukie o e api ko haalata. Na e tatao i he whanga ko paluki pia toki lanu o amo amo mo moe moe i e hene ngahi wha e he api ko tono. Ko hono sisi, ko sisi kafa na e fi he ne kui i e api ko niu wākai, e a whono ake ai pule oto na e ukufi i he tualiku o e whanga mapu o tonga. Pe a lanu i he vai ko puna, ko hono vesa ko sisi kafa, pe moia kua whakapipiki kia e tofe na e ukufi me inu anga o whakangingila i he whanga ko si. Ko hono tekteki ko e pulu kua tui, whakamatalai a kau he ne whanga kui me he malau o vai lahi. Pea ko hono kahoa, ko e pipitongi o kutui he lala, na e toli me he sia o te volo. Ko hono lolo Tākai, na e lote o tauaki he api ko mātuku e tau, pea ko whelu teni mo whaifio, o toki alaha mo manongi, ke ne Tākai mo whakamanimani, i a hao whanga o hakakai toko lahi. Toa o whātu. Fui, fui,
Ko e lava kakatoia o e tau whiauhi. Sivi hiwa kakala ki he whiawhini. O whakamahalo atu ki he karapu mos koula hala tutonga. Ia suli fifita ka o maa Paula Kolo mo e kau hiwa o no kotoa.